أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، وهو الخلاق العليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьны гьар бизге берген ниъматлары саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь бизге оьзюн макътама имканлыкълар берген саялы. Аллагь бусурманлагъа парахатлыкъ берсин, я Аллагь, гьар ердеги. Аллагь бусурманланы оьр этсин, бусурманланы байрагъын оьр этсин, я Аллагь. Бусурманланы душманын ер этсин. Гьали барыбыз да гёрген кюйде дюньяда давлар бар, питнелер бар. Бусурманлар бек осал гьалда, не къатты сёзю ёкъ, не къатты иши ёкъ. Бу гьал бир гюнден гелип къалмады, яда буса бир йылдан гелип къалмады. Бу иш кёп замандан ишленип тургъан зат бусурманланы уьстюнден, шулай болсун бусурманланы гьалы деп. Нечик ишленген деп сорасакъ, шо ишленген бизин юреклерден динибизге сюювню тайдыртмакъ булан, гъайратлыкъны тайдырмакъ булан, яшлардан тарбияны, къылыкъны, эдепни тайдырмакъ булан, къатынлардан уьйню сюймекни тайдырмакъ булан, яшларына тарбия бермекни сюймекни тайдырмакъ булан. Ай, бизин булай осал этген душман бизин арагъа гелип, бизин башгъа ёлгъа бакъдырып, биз оьзюбюз англамагъан кюйде оьзюбюзню осаллыгъыбыз саялы, муна бугюн бу сагьат бусурманлар шулай гьалда. Тарбия деп айтагъан зат бек агьамиятлы зат. Тарбия болмаса, гележеги ёкъ не умматны, не миллетни, не пачалыкъны, не элни, не юртну. Тарбия болмаса. Тарбия бек агьамиятлы зат. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. صدق الله العظيم. Аллагь Къуранда айта: «Гьей иман салгъанлар, гьей бусурманлар, Аллагьгъа ва къыямат гюнге инангъанлар, قوا أنفسكم, сиз оьзюгюзню къутгъарыгъыз, оьзюгюзню сакълагъыз, وأهليكم, ва оьзюгюзню агьлюлеригизни къутгъарыгъыз, نارا, жагьаннемни отундан. Оьзюгюзню къутгъарыгъыз ва агьлюлеригизни къутгъарыгъыз жагьаннемни отундан», — дей Аллагьу Таала. Бизге, гьарибизге борч бола оьзюбюзге амал этмеге, жагьаннемни отундан къутгъарылагъан кюйде, ва биз оьзюбюзню авлетлерибизни, къатынларыбызны къутгъармагъа къаст этмеге тарыкъбыз жагьаннемни отундан. Аллагь буюруп тура бизге оланы гьайын этмекни. Гертиден де, гиччи яш гиччиде не зат булан оьссе, уллу болгъанда шо кюйюнде болажакъ. Ким оьзюню яшына тарбия берсе, гиччиден тутуп, шо ата уллу болгъанда сююнежек. Ким гележекге де ойлашмай, яшын гьайын этмей къойса, шексиз кюйде пашманланы арасында болажакъ шо адам. Неге тюгюл эсе де, о яш огъар пашман болардай гьаллар салажакъ, пашман болардай ишлер гёрсетежек. Тарбиясыз, къылыкъсыз къалгъан яш. Яш тувмадан таза бола юрек аврувлардан, ай, яман къылыкълардан, гюнагьланы сюймекден яш таза бола. Ва о яхшы затдан да, яман затдан да гьар заман пай алып тура оьзюне. Кимни гиччи заманда оьзюне тарбия береген, къылыкъ береген, яшны гьайын этеген адам тапса, ай атасы болса шолай, яда уллу атасы болса, яда анасы гьайын этсе, шо яш арив къылыкълы болуп оьсежек, таза юрекли болуп оьсежек. Динни ёлун тутгъан адам болуп оьсежек. Ва яшажакъ таза яшав булан, талайлы яшав булан, оьзюне де ва халкъгъа да пайда гелтире туруп. Амма тек ким гьайын этмей къойса оьзюню яшларын, къылыкъландырмай къойса арив, яшавну маънасын англатмай къойса, шо яш оьсежек яман къылыкълы болуп, нас юрекли болуп, оьзюню оьр болгъан ниятлары болмажакъ, оьр болгъан къастлары болмажакъ, эркеклик деп айтагъан зат, таза къылыкъ деп айтагъан зат болмажакъ. Яман ишлени сюеген адам болажакъ, яхшы ишлени сюймейген болажакъ, оьзю оьзюне талайсыз болажакъ ва башгъа адамлагъа да уллу балагь болажакъ. Яшны гьайсыз къойгъан адамгъа шо яшы этеген гьар яман ишлери саялы бугъар гелеген гюнагьны пайы да болажакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «إن الله تعالى سائل كل راع عما استرعاه حفظ أم ضيع حتى يسأل الرجل عن أهل بيته». Аллагьу Таала гьар бир затгъа салынгъан адамгъа, гьар адамгъа соражакъ. Ай, гьар ишде ответственный болгъан адамгъа, гьар бир затгъа къаравчу болгъан адамгъа оьзю къарайгъан затгъа соражакъ. Шону сакъладымы, тюз кюйде юрютдюмю яда зая этдими деп. Гьатта эргишиге соралажакъ оьзюню агьлю байтыны гьакъындан. Гьали Аллагь адамгъа кёп ниъматлар берген. Шо уллу ниъматланы арасына, уллу ниъматланы арасына Аллагь Къуранда оьзю эсгереген. Аллагь бизге къатынлар яратмакълыкъ, паралар яратмакълыкъ. Аллагь айтагъан Къуранда эсгерилеген ниъматлардан. Ва дагъы да Аллагьны уллу ниъматларындан Аллагь бизге авлетлер бермек. Гьар ким авлетлери бар адамлар ойлашып къарасын, авлетлерин нечик бек сюе. Авлети авруса яшгъа, адамгъа нечик къыйын бола. Авлети оьлюп къалса, адамгъа нечик къыйын бола. Яшланы сувукъ болгъан заманда исси гийиндиребиз, авругъан заманда докторгъа элтебиз. Амма тек яшларыбыз шариатгъа гёре юрюмей, Къуран охуп болмай, эдеби ёкъ, къылыгъы ёкъ, авзундан чыкъмайгъан нас сёз де ёкъ, огъар биз гьай да этмейбиз. О ялгъан сюювдюр. Ялгъан сюювдюр. Гертиден де, ата, ана оьзюню баласын сюемиса, ойлашмаймы: «Ола, мени яшым динни юрютмесе, тангала гюн жагьаннемни отуна яллажакъ», — деп айтып. «Ола, мени яшым талайсыз болуп тура», — деп айтып ойлашмаймы? Яш гиччиден тутуп атасыны борчу бола яшгъа къылыкълар бермеге, яшны яшавгъа уьйретмеге, дюнья яшавгъа да уьйретмеге ва ахырат яшавну, дин яшавну да уьйретмеге атасыны борчу бола. Яш сеники, яш сени аманат. Сагъа берген Аллагь аманат яшынг. Сен шону дин яшавну уьйретмеге тарыкъсан. Эркек этмеге тарыкъсан яшынгны. Гьакъны тутуп болагъан кюйде этмеге тарыкъсан. Дюньяны сюювюнден арек этмеге тарыкъсан яшынгны. Ва дагъы да халкъдан гьажатлы болмайгъан кюйде яшынгны уьйретмеге тарыкъсан. Халкъдан гьажатлы болмайгъан кюйде. Къаркъараны аврувлары адамны оьлюмге элтип боламыса, биз яшларыбызны шонча бек къоркъагъан. Юрек аврувлар, яман къылыкълар, дюньягъа сююв, гюнагь ишлер адамны оьлюмден эсе уллу балагьгъа элте. Аллагьны ачувуна элте. Шондан сакълама тарыкъбыз биз гьарибиз яшларыбызны. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта: «مروا أولادكم بالصلاة لسبع واضربوهم عليها لعشر وفرقوا بينهم في المضاجع». Сиз оьзюгюзню авлетлеригизге намаз къылмагъа буюругъуз 7 йыл битген заманда. 7 йыл битдими яшынга, гьар намазгъа айтма тарыкъсан, намазынгны эт, намаз къылмагъа уьйретмеге тарыкъсан, намаз къылма уьйретип болмаймысан, уьйретеген ерге йибермеге де тарыкъсан. Сени авлетлеринге 10 йыл битме де битип, авлетлеринг намаз къылмаймыса, сен авлетлеринге урма ихтиярынг да бар. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: яшларыгъызгъа 10 йыл битген заманда оланы ятагъан ерлерин айры этигиз, дей. Шу гиччи гьадисде кёп маъналары бар чыгъагъан. 7 йылдан тутуп яш, 7 йыл болгъанча яш уже уьйренмеге тарыкъ Аллагь деген сёзге, Аллагь ким экенине, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам кимдир, ким болгъан, къайда тувгъан, къайда яшагъан, къайда оьлген, не затгъа йиберилген адам болгъан, алайгьиссалату вассалам. Ону яш англама тарыкъ гиччиден берли. Уьйде юрюлеген хабарлардан англама тарыкъ. Дин, Пайхаммар, Аллагь, ахырат, бу затланы яш англама тарыкъ. Амма тек 7 йыл битген заманда яш уже къаркъарасындан шариат амаллар этип башлама тарыкъ. Сен шону арив кюйюнде чакъырма тарыкъсан. 10 йыл битгенде, яш гьакъылбалыкъ болма ювукъ болгъан заманда, муну агьамиятлыгъы дагъы да уллу бола, яш гьакъылгъа да тола. Шо заман этмесе, сен билдирме тарыкъсан, сен де рази тюгюлсен, Аллагь да рази тюгюл шогъар. Ва дагъы да яшланы ятагъан ерин айры этмекде де уллу гьикматлар бар. Улан улан, къыз къыз булан бирче 10 йылдан сонг ятма ярамай, улан къызны айтма да айтмайбыз. О дагъы да бек ярамай. Яшгъа тарбия береген заманда тарбия нечик бермеге тарыкъ? Постоянно къолда чувукъ болмагъа тарыкъмы? Уражакъман, къувалажакъман, ташлажакъман, яда къайда бир яшланы къоркъутагъан сёзлер бола, оланы айтып эдеплендирме тарыкъмы, тарбиялама тарыкъмы яшны? Тарыкъ тюгюл. Биринчи ерде биз яшлагъа тарбия береген заманда болмагъа герек затыбыз бизин юрюйген шариат болмагъа тарыкъ. Мен оьзюм сюеген саялы сагъа булай деп айтмайман. Аллагь сююп айтгъан сагъа шулай. Бизин Аллагь ким экенин англатмагъа тарыкъ. Бизин яратгъан, бизин Есибиз, бизин бек сюеген Аллагь бизге муна шулай ёл тюз деп англатгъан, биз шогъар гёре яшама тарыкъбыз деп айтмагъа тарыкъ. Йымышакълыкъ болмагъа тарыкъ яшлагъа бакъгъан янында. Йымышакълыкъ. Сени йымышакълыгъынг олай йымышакълыкъ болмагъа тарыкъ, о себепли яшынг динге къайтагъан кюйде. Сени йымышакълыгъынг болмагъа ярамай, сени яшынг сени йымышакълыгъынг саялы динден арек болагъан кюйде. Къызынг сюйген кюйде юрюп бола, сен огъар акъырмайсан, къычырып болмайсан, уьйде къоюп болмайсан. Яшынг ким булан сюйсе юрюй, сен оьзюнг йымышакълыгъынг булан турасан, олай ярамай. Яшынг сени йымышакълыгъынг себебинден динге къайтмагъа тарыкъ. Сени сюювюнгню англама тарыкъ. Сени гьикматлыгъынгны англама тарыкъ. Сени гьакъылынгны англама тарыкъ. Сен агьамият берегенни англама тарыкъ. Шолай болмаса, яш англавлу болмаса, болмай. Яшгъа тарбия береген заманда сени гёргенден къоркъагъан кюйде болма ярамай яш. Сени гёргенде яш сююнеген кюйде болмагъа тарыкъ. Атасы уьйге гелген заманда яш сююнмеге тарыкъ. Уьйдегилер сююнме тарыкъ. Сени гёрген заманда уьйде юрюлюп турагъан иш токътап къаламыса, сени гёрген заманда иржайып турагъан бетде иржаюв таямыса, кюлеп турагъан яшны бетинден кюлкю таямыса, сен тюз ёлда адам тюгюлсен. Сен бир затны болдурмакъ учун акъырма, урма тарыкъмысан, сен эдепни кёп ерин къутгъаргъан адамсан. О саялы, къардашларым, биз барыбыз да гьакъыллы болма тарыкъбыз. Яшланы тарбия бермек яшлагъа тынч зат тюгюл. Тарбия бермек тынч зат тюгюл. О саялы адам илмулу болма тарыкъ оьзю. Адам оьзю гьакъыллы болма тарыкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, асгьабалар ва башгъа уллу алимлер яшланы нечик тарбия бергенин билмеге тарыкъбыз, къардашларым. Биринчи ерде тарбия береген заманда уллу иш адам яшгъа уьлгю болмакъ. Ата-анасы яшгъа уьлгю болмакъ. Муна биз гьарибиз яшларыбызгъа уьлгю болма тарыкъбыз, бизге къарап яш тюз ёлгъа тюшеген кюйде. Шо биринчи абат. Сен оьзюнг тартма да тартып, ичме де ичип, сюйген кюйде сёйлеме де сёйлеп, яшгъа айтамысан о затланы этме деп, о яшгъа бек пайда бермей. Амма тек сен оьзюнг къойма да къоюп, оьзюнг этме де этмейли, яшгъа гёрсетсенг, сен динни сюегенинги, Аллагьны сюегенинги, Аллагьдан къоркъагъанынга, гьона о заман болажакъ пайда. О саялы бизге, аталагъа да ва агьлюлеге, къатынлагъа да тийишли бола динни юрютмеге. О саялы гьали де къатын алмагъанлар, къатын алагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъанда йимик, динли къатын алмагъа тарыкъ. Къатынны аривлюгю де тая, ону арив сёзлери де тая, башгъа затлар да тая, дини къала, гьакъылы къала, яхшылыгъы къала. Шогъар къарап алмагъа тарыкъ къатын алагъан заманда. Къатын алгъанлар къатынларыны шо ягъына ишлемеге тарыкъ. Динли болагъан кюйде, эдепли, къылыкълы болагъан кюйде къатынлар шо якъда ишлемеге тарыкъ. Къатынланы илмулу этмеге тарыкъ. Биз, эркеклер, уьйде аз болагъан адам. Эркек уьйде аз бола. Ана буса уьйде чыракъ. Ана уьйде тура. Ана уьйде турма тарыкъ. О саялы къатынларыбызны илмугъа уьйретмеге тарыкъ, Аллагьны уьйретмеге тарыкъ, яшларыбыз уьйренеген кюйде. Тарбия, къылыкъ яндан бизин заманда лап да уллу этилген такъсирликлер, ай, агьамиятсыз къойгъан ишлер, шо ата-ана авлети не юрютегенин билмейгенлиги. Телефонлар алып беребиз авлетлеге, о телефонда яшынг не эте, къызынг не эте, кимлер ман сёйлей, не группаларда олтургъан, не видеолагъа къарай, не зат охуй, кимге яза, не зат айта, оьзю не видео сала, не сурат сала, бар затгъа къарама тарыкъсан. Сени яшынг къайда бара, къызынг къайда бара, сен билме тарыкъсан. Яшынг уьйде ёкъму, сен билме тарыкъсан яшынг къайда экенин. Яшынгны къурдашлары ким экенин билме тарыкъсан. Неге тюгюл эсе, о Аллагь сагъа берген аманат. Сен ону билмесенг ярамай. Аллагь берген аманатны билмесе ярамай. О саялы биз яшларыбызны гьар затына агьамият бермеге тарыкъбыз. Бизге нечик сёйлей яшларыбыз? Уллулагъа нечик сёйлей? Ашайгъанда нечик ашай? Юрюйгенде нечик юрюй? Биз ёкъ ерде нечик сёйлей? Нечик юрюй? Не эте? Бар затны билип, биз диагноз салма тарыкъбыз, яшыбыз не авруву бар. Ва шо диагнозгъа гёре сонг дарманлар этме тарыкъ ата-анасына, яшларына. Гьали бизин заманда бек уллу бала, бек уллу аврув, бек уллу къыйынлыкъ — аналар уьйде турмайгъанлыкъ. Аналар уьйде турмайгъанлыкъ. Аналар ишлеме чыкъгъан. Аналар бизнесменлер болуп къалды. Ата да, ана да ишде. Авлет къырда, ёлда оьсе. Шо болма ярайгъан зат тюгюл. Яшны тарбиясы кимге борчдур? Яшны тарбиясы ата-анасына борч. Школаланы борчу тюгюл, садиклени борчу тюгюл, мадрасаланы борчу тюгюл, ата-ананы борчу. Яшланы садикге берип, школагъа берип, мадрасагъа берип, къутулуп къалып болмай ата-ана. О садикге баргъанча сен яшынга уьйретме тарыкъсан садикде оьзюн нечик юрютме герек экенни. Школагъа йибергенче яшынга уьйретме тарыкъсан нечик илму охума тарыкъ, муаллимлеге нечик эдеп этме тарыкъ. Бир зат да уьйретмейли, йибересен яшынгны, сонг артда гюнагьчыланы къыдырасан, гюнагьлыланы къыдырасан. А садик булай уьйретди, школа булай уьйретди, мунда булай уьйренди. Я онда уьйренме тарыкъ тюгюл яшынг, сен уьйде уьйренме тарыкъ яш. Яшынгны сен уьйретме тарыкъсан. Биз бугюн не садикден, не школадан, не башгъа ерлерден бирде де умут этмеге ярамай эдеп болажакъ деп айтып. Уьйде болмагъан зат къырда болмай. Ондан бек гьали бизин яшлагъа къарасагъыз, кёбюсю яшлар не школада болсун, не башгъа ерде болсун, уллулагъа эдеп деп айтагъан затны билмей. Неге билмей? Уьйде ёкъ экенге уллулагъа эдеп. Уьйдеги ата да, ана да уллулагъа эдеп этемсе, о яш да эте. Сен яшынгны йибересен школагъа, бир муаллимни алдына охуй. Шо сени яшынгны охутагъан муаллимни сен абурламаймысан, сени яшынгны абурламажакъ. Сени яшынгны абурламажакъ. О саялы биз оьзюбюзден башлама тарыкъбыз, биз оьзюбюзню борчларыбызны англама тарыкъбыз ва шону юрютмеге тарыкъбыз. Къардашларым, бизин заманда биз нечакъы гёзлерибизни юмсакъ да, къолларыбыз булан япсакъ да, бар кёп аврувлар. Муна бираз исси заманларда ахшам намаздан гетеген заманда, ахшам намаздан гетип барагъанда башлай адамлар уьйлеринден чыкъмагъа. Къызлар чыгъа, чачларын тарап, арив къыдыра гийген опуракъларын гийип, шариатгъа къыйышмайгъан. Къатынлар чыгъа, яшларын коляскалар булан алып юртдан юрюй, шо зат динге къыйышмай. Къызлар къыргъа чыкъмакъ гьажатсыз динге къыйышмай. Ондан артыкъ ахшам заман. Шу затлар токътама тарыкъ. Бизин заманда динсизликге элтеген, атеизмге элтеген ишлер, телефондан о японский мультиклер болсун, кинолар болсун, башгъа тюрлю кинолар болсун, мультиклер болсун, оюнлар болсун, толгъан. Шоланы биз гьайсыз къойма ярамайбыз. Бизин яшларыбыз, бизин къызларыбыз телефонларда оьсюп къалгъан, онда дав оюнлар болсун, бир гиччи яшлар ойнайгъан оюнлар, бу сагьат сакъал чыкъгъан эркеклер ойнай. А яшавда бир серьёзный затлар гелген заманда адамны башы ишлемей, бар затгъа ойлашмагъа. Неге тюгюл эсе адам уьйренип къалгъан ёкъ затгъа ойлаша туруп. Телефонда оюнлар ёкъ зат. Шогъар ойлаша туруп уьйренип къалгъан, бар зат алдына чыкъгъан заманда, бир проблема чыкъгъан заманда адам ойлашып болмай. Шо саялы бугюн бу сагьат нече-нече жагьил адамлар, яш оьрюмлер ожакъ тюзелер, ожакъ тюзюлген 1 йыл, 3 ай, 2 йыл, ярым йыл айрыла. Неге тюгюл эсе бизин не къызларыбыз болмай арив ойлашып, не къызларыбыз билмей яшавну маънасын, не уланларыбыз билмей. Муна шо бизин, дагъы да бир зат айтма сюеген, бизин заманда зинагъа ёллар бек ачылгъан. Къызларыбызны бек сакълама тарыкъбыз. Къызларыбызны йыракълагъа охумагъа йиберме де йиберип, мени къызым олай зат этмежек деп ойлашмагъа бугюн бу сагьат биревге де ярамай. Неге тюгюл эсе зинаны ёллары, зинаны къапулары бугюн бу сагьат бирде де ачылмагъан йимик ачылып тура. Уланланы да сакълама тарыкъ. Къызгъа уллу айып йимик зина этмек, улангъа да шо кюйде уллу айып. Къызгъа уллу айып йимик уланман сёйлемеге, улангъа да шолай айып къызман сёйлемеге. Шо ишлени биз токътатма тарыкъбыз. Бугюн бу сагьат гёз зина кёп юрюле. Къызларыбыз, къатынларыбыз къыргъа сюйген кюйюне чыгъа, уланлар олагъа къарай. Телефонда сюйген суратлар, сюйген видеолар сала, уланлар олагъа къарай. Аталар буса авзуна сув алгъанда йимик, кукайлар йимик пысып тура. Олай болма ярамай. Биз шулай къойгъан саялы, кёп адам шулай къойгъан саялы, бугюн бу сагьат Палестинада бизин бусурманланы къырып тура, бизин юреклерде эркеклик ёкъ шондагъы. Дуа этейик, шонда кёмек этейик, шогъар къарсаламагъа, тагьажжудлагъа турмагъа, шогъар дуа этмеге, жигьад деп айтмагъа эркеклигибиз ёкъ. Жигьад деп айтагъан сёзден къоркъуп къалагъан гьал гелген юрекге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам буса айта, ким шагьит болмагъа сюймей буса, шо адамны юрегинде мунафикълик бар деп айта. Давгъа барма герек деп айтмайман бу сагьат мен. Амма тек бусурманланы юрегинде эркеклик болма тарыкъ, эркек хасият болма тарыкъ, динге, бусурманлагъа къайратлыкъ болма тарыкъ. Бизин яшлар оьсеген заманда оьсме тарыкъ, бу бусурман мени дин къардашым деп айтып. Шолай оьсме тарыкъ уланлар. Къызлар уялывлу болуп оьсме тарыкъ. Къыргъа чыкъма уялма тарыкъ къызлар. Къыргъа чыкъма уялма тарыкъ къызлар. Бизин къызлар къойса, орталыкъгъа чыгъып йыр да йырлай, бийиме де бийий. Шу бек эдепсиз зат, бек динге къыйышмайгъан зат, бек гележекдеги поколенияны бек бузулагъан зат. Гьали бугюн буса бираз уллу адамлар бар, булай затлар бираз яшыртгъын заманда оьсген. Гьали бир 10 йылдагъы уллулар кимлер болажакъ? Бары гюнагь ачылгъан заманда оьсген адамлар болажакъ. 10 йылдан, 20 йылдан. Сонг о заман айып этме адам да къалмажакъ, бугюн бу сагьат биз гьайын этмесек. Яшлагъа тарбия береген заманда, къыз болсун, улан болсун, къатын болсун, олагъа барына биз тарбия бермеге борчлубуз, сюйсек де, сюймесек де. Тарбия береген заманда лап да уллу биз яшгъа уьйретмеге тарыкъ зат, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге айтгъан бир гьадис. «اتق الله حيثما كنت». Аллагьдан къоркъ, къайда болсанг да. Шо зат бизин оьзюбюзню юреклерибизде де болма тарыкъ ва шо бизин юрекден яшларыбызны юреклерине чыкъма тарыкъ. Къайда болсанг да, нечик болсанг да, Аллагьдан къоркъ деп. Менден де къоркъма тарыкъ тюгюлсен деп уьйретме тарыкъбыз гьарибиз яшыбызны. Менден къоркъма, Аллагьдан къоркъ. Аллагьдан къоркъ. Мен де сени йимик Аллагьны махлукъатыман. Мен сагъа бир зат да этип болмайман. Аллагь сени жагьаннемге салып бола. Аллагь сагъа берген ниъматланы алып бола. Аллагьны салма тарыкъ яшны юрегине, гиччиден тутуп. Яш таныгъан заманда, яш билген заманда есиси Аллагьны, о адамгъа тарбия, шо таман шогъар шо тарбия. Юрегиме Аллагьны англамакъ. Яшгъа англатма тарыкъ дагъы да яшав, биз яшланы англатма къарасакъ да, яшав бек татли тюгюл. Яшавда къыйынлыкълар бола. Шо къыйынлыкъланы нечик оьтгермеге тарыкъ, яшланы уьйретмеге тарыкъ шо затлагъа. Динни нечик тутмагъа тарыкъ, нечик къыйын заманлар болуп къалса да, дин биринчи ерде болмагъа тарыкъны яшлагъа уьйретмеге тарыкъ. Яшлагъа уьйретмек учун биринчи бизде болмагъа тарыкъ. Бир хабар, бир яш болгъан сокъур. Яш уллу болгъан заманда анасына сорай, гёзю чыкъгъан яш болгъан бу, яда сокъур болгъан, эсимде ёкъ. Гьасили, шу гёзюню бир проблемасы болгъан, яда гёрмей болгъан, яда бир гёзю ёкъ болгъан. Уллу болгъан заманда анасына сорай, нечик болду деп, нечик мен булай сокъур болуп къалдым деп. Анасы айтгъан: «Сен гиччи заманда къайчы алгъанынг къолунга», — деп. «Шону мен тартып алма къарайгъан заманда сен йылайдынг», — деген. «Сен йыламасын деп къойгъаным», — деген. Шондан сонг яш оьзюню гёзюн чыгъаргъан яда эки де гёзюне бир зат этген, сокъур болгъан. Сонг бу сокъур болгъан яш анасына сорагъан: «Сен шо къайчыны алгъанмысан, мен гьали болгъанча токътамай йылап туражакъ эдимми?» — деп сорагъан. Озокъда, турмажакъ эди. Шо кюйде биз де англама тарыкъбыз. Бугюн бу сагьат биз береген тарбияны яшларыбыз йылаймыса, яшларыбыз ушатмаймыса, бизге хатири къаламыса, биз оьзлени сюймегендей гёремисе, болуп къалсын. Амма тек биз билебиз тарбия тюз зат экенни. Яшлар бугюн бу сагьат англамай, тангала гюн англажакъ ону ва баракалла билдирежек ата-анасына. О саялы бир-бир затлар бола, биз сюймейбиз, оьзлер бизге яхшы, бизге тарыкъ затлар. Бир-бир затлар бола, биз сюебиз, олар бизге тарыкъ тюгюл, бизге зараллы затлар. Шону англамагъа тарыкъ яшлагъа. Аллагь барыбызгъа тавфикъ берсин биринчилей оьзюбюзге тюз ёлгъа къайтмагъа, сонг яшларыбызгъа тюз ёлну гёрсетмеге, яшларыбыз тюз ёлгъа къайтмагъа, къатынларыбыз тюз ёлгъа къайтмагъа, динли, иманлы болмагъа. Аллагь бизин умматны динге къайтарсын, гьакъгъа къайтарсын. Бизин умматны Аллагь бир этсин, тюз ёлда бир этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.